cómo sonaría Azul de Cristian Castro con sonidos de Star Fox del Nintendo 64. Vamos a arrancar con la batería. Vamos con el bajo. Teclados. El tema tiene bastantes guitarras eléctricas, así que vamos a recrearlo con trompetas. Vamos a presentar a nuestros cantantes: Sleepy Toad, Fox McCloud. Falco. Y el resultado final, damas y caballeros.